Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom. Mari kita bersama-sama bersedia dan membuka hati untuk memuji dan menyembah Tuhan kita. Terlebih dahulu, mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa di surga, pada saat Tuhan kami berkumpul bersama untuk berdoa padamu. Tuhan, biarlah Roh Kudus memimpin kami agar kami mampu memimpin pada yang lain. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kami akan bawa lagu Bangkit, Serukan Nama Yesus. Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Kita sangat bersyukur pada hari ini kita dapat merenungkan firman Tuhan bersama-sama pada hari ini. Sebelum kita merenungkan firman Tuhan pada hari ini, mari kita sama-sama bersatu dalam doa. Saya akan memimpin kita semua di dalam doa. Bapa Surgawi, terpujilah Engkau, Allah yang begitu mengasihi kami. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami ingin merenungkan sebagian firman Engkau. Dan Tuhan, biarkanlah Engkau sendiri berbicara kepada kami melalui firman Engkau Tuhan. Dan mengajak kami erti tentang kebenaran-kebenaran akan firman Engkau Tuhan. Dan biarkanlah Roh Kudus Engkau juga Tuhan mengurapi setiap kami, supaya kami dapat mengerti rahasia-rahasia kebenaran firman Engkau Tuhan. Dan biarkanlah kami bukan hanya menjadi pendengar, tetapi kami juga dapat menjadi pelaku kepada firman Engkau. Kami menyerahkan ruang dan waktu seterusnya ke tangan Engkau. Kiranya Engkau menyertai kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, teks firman Tuhan pada pagi ini diambil daripada Injil Matius bab 14 ayat 24 hingga 27. Injil Matius bab 14
ayat 24 hingga 27. Saya akan membaca untuk kita semua. Perahu murid-muridnya sudah beberapa mil jauhnya dari pantai dan diombang-ambing gelombang kerana angin sakal. Kira-kira jam 3 malam datanglah Yesus kepada mereka berjalan di atas air. Ketika murid-muridnya melihat dia berjalan di atas air, mereka terkejut dan berseru, "Itu hantu!" Lalu berteriak-teriak kerana takut. Tetapi segera Yesus berkata kepada mereka, "Tenanglah, aku ini, jangan takut." Nah, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, saya percaya kita sangat kena dengan cerita ini, betul tak? Di mana kisah cerita ini menjelaskan tentang Yesus berjalan di atas air. Bahkan cerita ini sangat terkenal di sekolah minggu juga, yang sering diajar oleh guru-guru sekolah minggu. Nah, saudara-saudari, jika kita lihat di ayat 24 ini, pada waktu itu perahu murid-murid Yesus sudah pun berada di beberapa jauh milnya dan dari pantai dan berombang-ambing kerana angin sakal. Nah, pada waktu itu murid-murid Yesus masih berada di atas lautan untuk berehat. Di jika kita lihat uh, jika kita lihat di ayat ke-24 ini, pada waktu itu murid-murid Yesus masih berada di atas lautan untuk berehat. Oleh kerana sangat keletihan, jadi mereka tak ombang-ambing di atas lautan sahaja pada waktu itu. Dan mungkin juga pada waktu itu mereka pun sudah tidur kerana terlalu letih dan jam pada waktu itu pun sudah tengah malam. Kerana di ayat 25 memberitahu kita sangat jelas pada waktu itu jam 3 malam. Sebenarnya kalau ikut bahasa Malaysia, ia seharusnya dipanggil subuh kerana sudah jam 3 pagi, betul tak? Bukan lagi malam. Tetapi pada jam 3 malam, Tuhan Yesus datang kepada murid-muridnya dengan berjalan di atas air. Di ayat 25 ini sangat menjelas memberitahu kita keadaan Yesus datang kepada murid-muridnya, yaitu dia berjalan di atas air, datang kepada murid-muridnya. Tetapi apakah reaksi murid-muridnya apabila melihat Yesus berjalan di atas air? Adakah mereka tertakjub? Adakah mereka mengagumi? Nah, di ayat 26 memperlihatkan kepada kita reaksi murid-muridnya apabila melihat Tuhan Yesus berjalan di atas air. Mereka berteriak dalam ketakutan sampai berkata hantu. Nah, saudara-saudari, murid-murid Yesus memberi reaksi sedemikian kerana dalam rekod sejarah tidak pernah ada seorang pun yang berjalan di atas air, yang dapat berjalan di atas air. Kalau rekod berjalan di dalam air, saya fikir itu sangat banyak, betul tak? Bahkan kebanyakan kita pun pernah berjalan di dalam air, bukan di atas air. Tetapi apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus adalah luar biasa. Ketika Tuhan Yesus melihat murid-muridnya ketakutan apabila melihat dia berjalan di atas air, dia berkata kepada mereka, "Tenanglah, ini aku, jangan takut." Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, renungan pada pagi ini kita tidak melihat kepada kekuatan atau kekuasaan Yesus berjalan di atas air. Tetapi di dalam bahagian ini saya ingin mengajak kita untuk memperhatikan kata-kata Tuhan Yesus di akhir ayat 27 ini. Dia berkata, "Tenanglah, ini aku, jangan takut." Nah, saudara-saudari, ketakutan adalah sesuatu perkara yang biasa. Sesuatu perkara yang biasa, yang setiap kita alami. Kerana perasaan takut juga merupakan sebahagian ciptaan Allah di dalam setiap manusia. Setiap orang mempunyai perasaan takut, betul tak? Tidak kira kamu takut gagal, kamu takut apabila kamu mengalami kemalangan, takut hantu, takut serangga, takut hewan, dan sebagainya. Bukan hanya takut hantu atau sebagainya, tetapi di dalam kehidupan kita, kita juga mempunyai banyak ketakutan. Takut kehilangan orang yang kita kasihi. Tetapi saudara-saudari, semua itu adalah normal. Kerana manusia diciptakan bersama dengan emosi takut juga. Nah, hal yang penting dalam ketakutan ini, hal yang sangat penting adalah bagaimana kamu mengatasi ketakutan kamu. Banyak hal yang boleh membuat kita takut. Seperti kita takut akan masa depan kita.
kesehatan kita, keluarga kita, dan sebagainya. Dan kadang-kala ketakutan ini akan mengganggu emosi dan mental. Tetapi dalam keadaan ini, kita tidak dapat membuat apa-apa pun untuk menghilangkan ketakutan itu. Apabila murid-murid Yesus melihat Yesus berjalan di atas air, mereka sangat takut. Mereka berada dalam ketakutan. Dan mungkin ada orang juga hampir terjun ke dalam air untuk melarikan diri daripada Yesus. Tetapi Yesus berkata kepada mereka dalam ketakutan, "Tenanglah, ini aku, jangan takut." Demikian juga Yesus berkata kepada setiap kita yang hidup dalam ketakutan. Bukan hanya orang yang takut hantu, tetapi semua orang yang ada ketakutan pribadi. Dia berkata kepada Anda pada hari ini, "Tenanglah, ini aku, jangan takut." Di dalam ketakutan kita, ingatlah saudara-saudari, ingatlah kata-kata Tuhan Yesus ini. Dia berkata, "Tenanglah, ini aku, jangan takut." Serahkanlah segala ketakutan kamu kepada Tuhan, dan kamu akan memperoleh ketenangan di dalam Dia. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan, kami mengaku bahwa kami adalah manusia yang lemah. Kami memerlukan Engkau di dalam kehidupan kami, Tuhan. Banyak hal yang membuat kami takut. Tetapi untuk menghadapi ketakutan ini, Tuhan, kami tidak ada cara. Kami tidak mempunyai jalan keluar untuk menghadapi ketakutan ini. Dan sebaliknya, Engkau menawarkan kepada kami jalan keluar untuk menghadapi ketakutan ini, yaitu berserah kepada Engkau dan tenang di dalam Engkau. Sama seperti murid-murid Engkau pada waktu itu, mereka berada dalam ketakutan, tetapi Engkau berkata, "Tenang, tenanglah, ini aku." Demikian juga Tuhan, kami ingin menyerahkan segala ketakutan di dalam kehidupan kami ini ke dalam tangan Engkau. Karena kami tahu bahwa kami adalah manusia yang lemah, yang tidak berdaya, yang tidak mempunyai jalan keluar untuk menghadapi ketakutan ini. Hanya melalui Engkau kami mempunyai jalan keluar akan segala ketakutan. Oleh itu Tuhan, kami berharap kepada Engkau dengan menyerahkan segala ketakutan kami ini. Tolonglah kami Tuhan. Inilah doa kami ini Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dalam doa. Amin. Tuhan memberkati.